1+1. Merry ang Christmas. Pagmalusog ang pamilya. Maligayang Pasko mula sa Rice Coffee 14 in 1+1. Okay, FM. Gusto ko, okay ka. Aksyon Pareka sa OKFM. Good morning kay Dr. Magno Cunaga. Amay na amay nakantabay po digdi. Sabi digdi partner ni Doc Cunaga kan City College sa Banaga. Paki-check mo sa technician bango aksyon. Barita, yun na. Thank you, sir. Nariparo naman ni Kapitan Lopez. Merry Christmas, Sir Cunaga. Punan sa detalles ka na mga barita inot sa lado nasyonal. Nagpalyan ang kamautan ka na Department of Interior and Local Government na magiging zero ang casualty o kaya man mga irido sa pagsabat kan Pasko kasubaging matanga. Dawa na nga ni kulang si Porto kana bagiman sa siyudad ni Naga. Sinabi ni DILG Secretary Eduardo Anyo na nagkayugaman girare ni sarong kaso na irido duman sa Bulacan, huli kan pagsabog kan rebentador duman sa San Jose, Bulacan, alaga din naman pinagaranan asin pinagdalagan sa ospital, may tama sa kamot asiman sa sayang lalawgon. Saro man na maras-maras manta nagpaparapay ngalo na nagtuturog tinamaan manin ligaw na bala duman sa Nueva Ecija. Ang biktima si Roger Morales kana kabanatuan ana yaw na sa ospital. Sinabi ka na mga national na report ka na mga doktor na salbado na ang sayang buhay matapos sa taman sa naman sa tabay ni ligaw na bala. Aksyon Pareka sa OKFM. Bangon Banwan Report. Carlo Baldosa, Merry Christmas, Happy New Year. Merry Christmas, Sir Daddy. Sa tao kan distributan kan mga tao sa librosyon kan kapaskuhan, dahil talaga na ibitaran ang sinasamantala o sinasamantala kan ibang mga personang may transaksyon sa illegal na droga kung saan sa Banuan kinabuha ka Marisur. Tulong persona ang buminagsak sa kamot kan na PNP sa pagining sarong drug buy bust operation. Alas 11:55 ng matanga, kanikasaan transaksyon sa Barangay Santa Cruz. Asin magresulta ini sa pagkakadakop ni Damores Dolado Luzon, 28 anyos, Ramon Malota Irelos, 22 anyos, parehong taga-barangay Tupa Sugod, at sarong Minardo Hermoso, 27 anyos. Dahil kaaram-aram ang tulong suspect na pulis para lang sila nakatransaksyon. Kasi ang bakalang kainin ng sarong sayo na may law dito sa buo, sa kan pinada 500 pesos. Marikas na pinagramalan ang mga suspect kan magkaarabutan ng items at sinakwa pa sa presinda ang 5 pang asosining Shabu. Siring man ang ginamit na marked money, maampang sa kasong paglapas sa Comprehensive Dangerous Drugs Act ang tulong soltero. Dagdag na bareta sa 87.5 Carlo. Ini si Carlo Baldosa. Gusto ko. Okay ka. Carlo. Yes, tabi sa dahil. Kumusta na puruto ko dyan sa Ocampo Camarines sa pagsabat ka na Pasko? Sir Daddy, sa Banuan, kanang po kamar maging mataninong na pagsabat kan kapaskuhan kung saan na mayong na-record sa Philippine National Police ng inumang insidente. Ini por dahil sa 24 oras na naka-deploy ang mga personalis kan o PNP sa panginot ni Police sa Captain Bernardo Piñero. Sigun sa inda, tigla patrolya ninda ang kasentro ng Banuan, siring man ang mga mataang lugar. As na pinapautob man ninda ang minimum health standard protocols. May mga nasitakan sa bangging mga individual na kakaraputan kamot mentras naglalakaw-lakaw sentro kang Ocampo Camarines Sur. Siring man din nagsuluting face mask kon kaya pinagpatalidan din ni na magsulot primining face mask urog na ngunyan na ang panahon ta o ang season ngunyan dalagsan tagang tao ang kasentuhan.
So imo na Sir Danny ang Si Carlo Baldosa, kumusta si sa imong pagparapaputok sa Banggi? Sir Danny, dahil tayo puputok, nag-attender kita ng misa and pag-uli, nagkarakan kay ibang pamilya and ang una na paggaga, aldaw ni Kapaskuhan, maray ang panahon dito sa Banuan ng Kampo Camarines Sur, dakol na mga pamilya, nagpapasiring po ang simbahan. So bago pala na bago param, pabutan ko ning magmang kumpleaños ang ina, nag-celebrate kan sa iyang 60th birthday ngayon na pag-aga. Happy birthday man, Ali Digri. And preparado na sa imong mga pambulang dyan na mariribat man ta nag-celebrate kan Pasko. Sir Daddy, maribok. Ayuta, kunyan, sinyalis bagadayan na mag-inang panahon maghapon, basta arog yan ang tukpuraw kang manok. Kaya, sa kabus na nag-antabay sa 97.5 OK FM. Merry Christmas sa Indo Kabus. Stay safe, So, ayun muna, Sir Danny, ang dagdag na promosyon. Bangon Banwan Report! Una sa magpadagos ka na iba pa mga balita sa lado lokal. Nagpayag naman ni na Kandaman ang 9th Infantry Division kan Philippine Army sa Bicola, magiman ang Camp Siminula sa pagsabat ka na ika-52 na anibersaryo ka na Communist Party of the Philippines noong mga December 26. Inimantang nga ngunyan ang mag-imong nalado, magiman ang gobyerno asiman ang militar, mayo man na deklarasyon na kan untok putok o kaya man sispar, kinakaipon maging alerto, urog na kan posibleng paggasok ni na kariribukan ka mga kalaban kan gobyerno sa mga police station. Nagpalos man ng patanid ana bagong provincial director sa Camarines Sur na si Police Colonel Bernard Perez na kinakaipon na dahil magturog-turog ang mga pulis kuna na pagsabat kan anibersaryo ka na Communist Party of the Philippines nood mga pizza 26 dinulit mayong deklarasyon na ang gobyerno sa CISPAR kinakaipon pa isiguro ang sa idang seguridad asiman kapalibutan na nganing mayong marido asin perming nakalerto ang sa idang mga pag-iriba. Aksyon Baraka sa OKFM. Apektado mga negosyante, mga firecrackers o kaya man mga paputok sa siyudad din Naga. Uli ka na kakulangan din para bakalin na paputok ka sa mga maghapon. Ina na nakabot na impormasyon sa DCOKPM, dinulit mismo kasabaging maghapon sa Banggi, kulang nga si purutukan asin magiman si mga parabinta ni na rebentador, kulang man ang saydang paninda o para bakal kan paninda, ulit apektado kan nagaparagos pang pandemya, asiman mga nakaaging kalabidad, imbes kan gastuso na sa pambakalin mga rebentador, gamito na sana sa media notes. Ang sadang pinagtawanin priority, bako na muna ang rebentador. Aksyon Baraka sa OKFM. Mapadagos ba pang balita lokal sa nasyonal pagkatapos kanda ka pero pagkirumdum hali kay Kapitan Lopez. Gusto ko, okay ka. Sa gitna ng malalang traffic at ulan. Tuloy ang laban. Panahon man ng karamdaman. Tuloy ang laban. Kahit todo pa ang OT. Tuloy ang laban. Tolak Angin, herbal supplement na may 12 natural herbs, hagod ng hit at lakas ng tolak. Para sa modern day retratan, walang atrasan. Tuloy ang laban with Tolak Angin. Ang Tolak Angin ay mabibili sa City Mart, Raysal, LCC Supermarket, Drugman, HBI at Carlos Drug Stores. Mahalagang paalala, ang Tolak Angin ay hindi gamot at hindi dapat gamiting panggamot sa anumang uri ng sakit. New Tolak Angin Anak, herbal supplement syrup for kids. Ikaw at anak mo, tuloy ang laban. Mahalagang paalala, ang Tolak Angin Anak ay hindi gamot at hindi dapat gamiting panggamot sa anumang uri ng sakit.
Ngunya na panahonin pandemya, dai mo na kaipuhan magluwas para magsaod o mag-shopping kan sa indong mga pangangaipo sa indong harong. Kaya mag-Master Square Shop online na! I-type sana ang www.mastersquare.ph asin i-click ang menu sa walang parte para sa pagpili kan mga gusto mong produkto. I-add ang item sa cart asin pilio ng option na delivery or pick up at store. Halaton ang samuyang text message. Kung ang sa imong sinaudan ready for pick up na or delivery, kaya mag-shop online na sa Master Square, J. Hernandez Avenue, Naga City. Abangan ang programang Kasangga, Kasangga at Kalusugan. Kasangga at Kalusugan. Ito'y isang alternative health program para ipaalam ang kagandahan ng mga produktong herbal at unawain ang mga benepisyo nito sa ating kalusugan. May mga impormasyon at practical tips na makatutulong sa araw-araw na pamumuhay ng ating mga kasangga. Kasangga at Kalusugan. Kasama sina kasanggang Angie Marcamonias, Ace Villapando at Zyrene Viloria, ang mga mamamahayag at KBP accredited. Makinig na at maging bahagi ng programang Kasangga at Kalusugan. Kasangga at Kalusugan. Tungo sa isang malusog at responsableng mamamayan. Abangan ang programang Kasangga at Kalusugan Lunes hanggang Biyernes alas 11:30 hanggang alas 12 ng tanghali dito lang sa 97.5 OKFM. Yayain na si nanay at tatay, bumili ng mga regalo sa inaanak ngayong Pasko. O anong galak sa regalong matatanggap kay Ninong at kay Ninang binili sa CBS Supermart. Magagandang mga laruan sa CBS ka na, Christmas items at mga pangregalo sa CBS kompleto. May free gift wrapping para masaya ang Pasko. Ang Cabral Bicolandia Supermart handang tumulong sa inyo. Cabral Bicolandia Supermart bumabati sa inyo ng maligayang Pasko. Cabral Bicolandia Supermart, J. Hernandez Avenue, Naga City. Para sa samahang matamis pero di nakaka-diabetes, subukan na ang Sweet and Fit Stevia Powder. Ang Sweet and Fit Stevia ay mula sa halamang stevia na mula sa pinakaunang stevia farm sa Pilipinas. Sweet and Fit Stevia Powder. Good for cooking, hot and cold beverages. Best for your coffee. Walang kolesterol, calories at carbohydrates. Kaya purong natural at mataas ang kalidad. Sweet and Fit Stevia, the Philippines first. Support local, buy local. Mag Sweet and Fit Stevia na. Sweet and Fit Stevia. Sweetens life naturally. Mabibili na sa inyong mga Suki Groceries, supermarkets at drugstores sa inyong lugar. Mabibili sa Mercury Drug. Mga gamit ni tatay at laruan ni Totoy, kay ate pampaganda, sa Angela kumpleto ka. Sa 6 na pirasong pipil, malaki ang iyong matitipid. Kung bibili ka ng Sandocena, ang discount mo ay lalagipan. Kaya sa bawat pagbili, mga kailangan ng family, Angela Trading puntahan, tipid ka na, may diskwento pa. Mga gamit sa opisina, nandyan na sa Angela. Gamit ni kuya sa eskwela, nandyan na sa Angela. Halika na sa Angela, may diskwento pa sa Angela. Okay, FM. Gusto ko, okay ka. Aksyon Parega sa OKFM. Mula sa magpadakos ka na iba pang barita sa lado national, standby Ernie, nagalawang ang 50% ka mga Pinoy na magiging maugmaan sa idang Pasko. Dawa na nga ni padagos pa naggalangkaw ang coronavirus disease pandemic sa nasyon. Inibase man sa pinakauring survey kan Social Weather Station na mantanaggarani ang Pasko. Sigun sa SWS, mas baba ini sa 75% ka mga Pilipino na nagalaom na magiging maugmaan silang kapaskuhan kan nakaging taon na 2019. Ang mga
nagalaom na magiging maugmaan sa ng Pasko. Duman sa Mindanao, 65%. Sa Visayas, 57%, Luzon, 42%, asin ang pinakababa, ang Metro Manila, 36%. May 15% naman na nagsabing mamunduan sa edang Pasko. Inimasa Langkaw, nina 2% sa mga Pilipino na nagsabing mamunduan sa edang Pasko kan nagtalikod na taon 2019 na. Kadakli ka mga nagsabing Pinoy na mamundo ang Pasko, huli ka na sa edang kagutuman o kulang-kulang na pagkakana, orog na si mga tios na lugar, huli ka na apektado ka na nawaran ng trabaho sa edang mga kaibanan sa pamilya, huli ka na pandemic, magiman ang naglalangkaw ka na mga kaso sa nakakagurutom na mga Pinoy. May 33% naman ng mga respondyente ang nagalawam na ang Pasko magiging maugma, asin magiging mamundo. Mientras tanto ang survey, ang resulta kan fourth quarter to sa 2020 social weather station na pinagibo kan nakaging Nobyembre 21 ay siman 25. Gamit ang face-to-face interview sa 100,000 na adult asin na 18 pataas yan nationwide, sabi ba ka na social weather station. Aksyon Parega sa OKFM. Bangon Banwan Report. Ernie Marvilla. Zero firecracker incident ang Segundo Distrito kan Camarines Sur sa record kan Philippine National Police. Yan sa balyokang kampanya kan Philippine National Police na iwasan ang pagpaputok kan makukusog na firecrackers o na itong pinagbabawal na paputok. Manunutaran ang nagkakapirang istasyon kan police nag-designate ni firecrackers area o tindaan sa ni mga paputok sa lambang sakop ni ng Banwaan. Nag-designate naman ng firecrackers place para duman sa lugar na paputukon na libre asin mayong harong. Alagad din nag-efekto, tana-obserbaran kasubanggi sa sinampitan area ang haros minimal sa na paputok. Manunutaran ka nakaaging taon, grabe ang purutukan sa panahon pa sa nanin Pasko o bagaman pag-silibrar kan alas 12 nin matanga. Nagdadaralagan ang motor na mayo ning silencer, bigpapakurob-kutob ang mga power so. Alagad ko na Pasko manunutaran sa mga ipatura kan na pulis sa Segundo Distrito, mayo ang sinambit ng presensya ni Karibukan asin imbes. Simple sana, nagbaha ang spaghetti sa Lamban Harong, asin big-observan kan pamilya ang dit na salo-salo sa panahon nin kamatangaan o alas 12 nin matanga. Asin yaon sana sa Laugkan Harong, nagkampanya kay ang pulis na dapat sa mayong parte imbes pamilya sana ang selebrasyon kan Pasko kung kaya nag-desider ang mga kagharong na dumana sa Laugkan sa harong. Naging masulong ang spaghetti, ang mga kaswal na babakalon sa panahon ng Pasko siring kan hamon, ang ibus latik asin mga adobo. Yan sa naping observeran asin ang putok. Ang minimal na nangyari sa Comorin Sirikan kan Philippine National Police sa Segundo Distrito kan Camarines Sur. Yan ang report ako sa Eddie Marfil. Gusto ko, okay ka. Bangon Banwan Report. Iba pa nga barita sa lado nasyonal, mayroon ang Departamento de Justicia kung kasura nagaparalangkaw ang kaso kan mga wesis asin abogado ana pigdidikadar por pakan taon na 2016 asin na nagsakat ini sa 54 ang mga biktima muna na sa panahon kan administrasyon ni Presidente Rodrigo Duterte. Si Justice Secretary Minardo Guevara nagpayag na matalaan sa meeting sa Integrated Bar of the Philippines National kung ano ang dugan nila mga suwestyon asimtano nganing makatabang sa pag-imbestigar kan autoridad asin proseso kan mga kaso. Kan nakagiadaw ang grupo ng mga abogado nagprotesta sa tubagan kan edipisyo kan Korte Suprema na nagaganin suporta na nganing matabangan ni mataon justisya ang saydang mga
kabado sa propesyon na piglikidar alagad dahil natawanin o dahil natatawan ni Justisya. Dahil palang naloy si retiradong Associate Justice kan Korte de Apelasyon Normandi Pizarro, halo na pinagpaparanap kan sa ng pamilya alagad anak ko pala na bangkay sa talaka yun ang biktima. Maging mandigdi sa Camarines Sur dahil palang naloy, piga-probaran na hipaan na kan mga suspitsado ang sarong RTC judge sa limanang Camarines Sur alagad sagot-sagunan na dahil panarosubiran ang kaso kan mga autoridad. Aksyon Pareka sa OKFM. Bangon Banwan Report. Hil de la Cruz, Merry Christmas. Merry Christmas, David Dan. Sa satuyang barita ngunya na pagkaga, nanutaran kan kasubanggi sa pag-monitor kan mga membro kan PNP. Lalong-lalo na ang Bureau of Fire Protection na talagang dahil kinagat kan mga taga-naga o mga namamanuan kan Siyudad ng Naga. Ang paggamit ng mga paputok sa pagsabat kan Kapaskuhan na kung saan iuman ang naging dalan para ang mga nagtitinda ng paputok ang talagang daing gayo nagbinta na kung saan nasiko sa enda talagang matumal ang ginibong birintahan kam paputok kasudma sa pagsabat kan bagong kan Kapaskuhan. Mientras tanto sinabi kan na mga nagtitinda ng paputok na kung saan tibaad sa maabot na pagsabat kan bagong taon naman sinta makakuhaing awad-awad na mga nabinta na talagang matumal na maray ang birintahan kasudma. Sigun pa sa inda na talagang yan ang siyang pinag-aasahan dahil para mabawasan man ang pag-istak na naman daning mga paputok sa sendang mga residensya oras na ini anday maubos alagad ipinatanid manggirare kan PNP partikular na digdi sa laog kan Siyudad ng Naga na iwasan na gayo ang pagparagamit ng paputok sa pagsabat kan bagong taon na kung saan nananutara na dapat arugo na lang daa ang nangyari kaso banggi na talagang mayo o bibihira ang nagpapuputok na kung saan daiman kinagat ang paggamit ng paputok sa pagsabat kan Kapaskuhan. Dagdag na impormasyon para sa Hil. Yes. Kasi mong barangay, kumusta na papurutukan nino diyan? Mayo nga ni Tabidan, digdi sa samoyang pinag-iistaran na mayo lamang ning nagpaputok. Kaya matrangkilong maray ang samoyang pagsabat kan Kapaskuhan kasubanghi. Hain pala si mga pigparabarakal yung mapuputok taday mo ginamit. Dahil gayo kita da nagbakal, alagad hiling-hilingon ta sa bagong taon na kung saan pwedeng magbakal ning kwitis, pwedeng magbakal ning lusis. Ito lang mga dahil kayo mga kadanyar sa sarong nagagamit ning paputok. Maglikay ka magsaray kang pinabakal bong rebentador. Okay. Daniel, ito yung dagdag na impormasyon. Iniman si Hil de la Cruz, gusto ko, okay ka. Bangon Banwan Report. Sa iba pang balita sa lado nasyonal, piglalao man na magiging malangkaw ang kaso kan coronavirus o kaya man COVID-19 sa nasyon sa inot as inikadawang semana kan masunod na bulan ni Enero. Iniman ang mga pag-adal kan Octa Research Center kan Universidad de Pilipinas. Ini sa tao kan nangyaring haros tayo na masunod ang social distancing sa mga mall asin sa iba pa mga lugar na siribot-sibot ang namamo ng Pilipino bilang pag-andam sa pagsabat kan Pasko asiman Medianoche. Ang bagay na ni pinaluwas na pag-adal kan Octa Research Group kaya nagapapatanid ang mga eksperto sa salud na dapat maglikay asin maamay na magpasiguro kung iguanang sintomas dapat magpasiring tulos sa ospital nganing dahil na magdala ang kaso. Aksyon Pareka sa OKFM. Bangon Banwan Report. Yaliwat si Carlo Baldosa, napapalibutan kasaya mga pambulang na pulang manok.
Sa banuan, kano ka po ka marisor naging matuningan pagsabat, kan kapaskuan, asin mali na irestro ano man nagkaso ng ni insidente sa istasyon ng Philippine National Police. Resulta ini kinawala itong pangapudan asin pagramdum kan mga otoridad sa mga residentes o duman sa mga giinom-inom na nagbasay-basay kung may tama na tanganing may igutaran ano man na kompromiso. Sigun kay Police Captain Bernardo Piñero ang singkong pulis kan natampo ka marisor. 24 oras na patrolyan sa mga kabuhan, takang sintro sa mga taong lugar, kaya banuan tangan na masyap kong puninong ang pagsabot ng kapaskuhan asin para naman ipotog dagos ang minimum health standard protocols. Digid na balala sa lado lokal para sa 97.5 OK FM. Ini si Carlo Baldosa. Gusto ko, okay ka. Bangon Banwan Report! Okay FM. Gusto ko, okay ka. Halina't ating pakinggan ang isa na namang kwento ng magandang naidulot sa katawan dahil sa pag-inom ng Rise Coffee 14-in-1 plus 1 Herbal Coffee Mix. Sang Rachel, Tagalabaw, Libmana. Sakit yung stick mo. Wala ko parang nadigay ako ng maasim para pag may kalamansi yung binibigay ko eh. Sabi mo 15 boxes na naubos mo. Ano na ang nangyari sa pag-inom mo ng ating Rise Herbal Coffee, Nanay Riching? Maganda po ang pakiramdam ko kasi magaan yung katawan ko, pati yung rayuma ko, yung pakiramdam ko sa likod ko at hindi na sumakit, pati yung uric acid ko. Para sa patuloy na ginhawa at kagalingan, ituloy lang ang pag-inom ng Rise Herbal Coffee Mix, ang kapeng healthy. Bodega Home Plus, your biggest home improvement place. Bodega Home Plus, where you find leading manufacturers and famous name brands of all kinds of home appliances. Bodega Home Plus has a wide selection of sofas, beds, and dining sets perfectly designed to suit your lifestyle. Bodega Home Plus completes your kitchen ideas with a wide array of glasswares and kitchenwares to choose from. Bodega Home Plus, great finds, great value for your money. Find all your home ideas in one roof. Bodega Home Plus, Elias Angel Street, Naga City. Mga tugang, dainan niya to po problemahon ang pagpasiring sa harayong lugar kan kasentrohan para magsaod ning hulita, igwa na kitang mas haraning masasaudan. Ang saudan sa Calawag San Felipe Market. Mababakal ang preskong sira, karne, gulay, sagkod iba pang mga pangangaipo kan pamilya. Marahay na bareta man para sa mga buot magnegosyo. Tatabangan kamo kan saudan sa Calawag San Felipe Market na magpwesto kan sa indong mga paninda sa kantidad na 100 pesos sana ang aldaw. Malinig, mahiwas, barato ang pwesto sa saudan sa Calawag San Felipe Market. Ang saudan sa Calawag San Felipe Market yaon sa proposed Calawag San Felipe Matiway Road in between Karangahan and Clupa, Naga City. Kaya magpasiring na kita sa saudan sa Calawag San Felipe Market. Ngunya na panahon ng pandemya, dai mo na kaipuhan magluwas para magsaod o mag-shopping kan sa indong mga pangangaipo sa indong harong. Kaya mag-Master Square Shop online na! I-type sana ang www.mastersquare.ph asin i-click ang menu sa walang parte para sa pagpili kan mga gusto mong produkto. I-add ang item sa cart asin pilio ng option na delivery or pick up at store. Halaton ang samuyang text message. Kung ang sa imong sinaudan ready for pick up na or delivery, kaya mag-shop online na sa Master Square, J. Hernandez Avenue, Naga City. Gusto mo bang pumuti? Gusto mo bang makinis? Ipinakikilala ang sabon ng mga artista. Kahamis Fresh Organic Soaps. Kahamis Fresh Organic Soaps. Ito ang natatanging 2-in-1 organic na sabon na kojic na may glutathione pa. 2 kilalang ingredients na kinikilalang may bisang pampaputi at pampakinis. Kaya mga kumare, subukan na ng mapatunayan. Kahamis Fresh Organic Soaps. Totoong makinis, gandang kahamis. Sa kahamis, ibabalik ang malabibi mong kutis. Mabibili sa The MSQ Supermart, Cabral Bicolandia Supermart, CBS Convenience Store, Quick Stop Convenience Store at sa ibang drugstores. Kahamis Fresh Organic Soaps. Sa pagtunog ng kampana, magsisimbang gabi, buong pamilya magkasama, magkasalo sa Noche Buena. Galing sa CBS Supermart, inihanda ni nanay, Paskong anong saya sa CBS, murang-mura. Fruit cocktail na masarap, spaghetti nalalasa, hamon at
queso di bola, kumpleto na silang lahat. Fried chicken at macaroni, maraming natutulungan. Cabral Bicolandia Supermart, baba ng presyo, tulong sa lahat. Cabral Bicolandia Supermart, bumabati ng maligayang Pasko. Cabral Bicolandia Supermart, J. Hernandez Avenue, Naga City. Sa tahaw kan labi-labing kasakitan, sarabay tananggad ining lalampasan sa pag-arang sa Diyos na kagurangnan, sa gobyernong tultol ang padalagan, asin sa satuyang pagtatarabangan. Ngapit, mantang ginigirumdumta ang pagkamundag ni Jesucristo sa kinaban, magdanay man lugod ang pagkamot, paglaom, asin katuninungan sa satuyang mga puso. Maugmang kapaskuhan sa gabos, maging magayagaya, mauswag, asin matuninong manlugod ang satong bagong taon. Inipoan sa ilong lingkod, Gabi Bordado, representante kang Tercer Distrito kan Camarines Sur. Diyos mabalos po. Are you getting your top oral care needs? Get it with the new Close-Up All-Around Fresh. All-in bacteria fighting, cavity prevention, plaque lifting, and deep cleaning with regular use. All-around oral care for all-around freshness with a new Close-Up All-Around Fresh. Okay, FM. Gusto ko, okay ka. Aksyon Parega sa OKFM. Mula sa pagpadagos kaniba pa mga balita sa Lado National, standby please. Ernie Marpil at yan aramuntaan iba pa kung makusog kung kumusta ang purutukan sa imong area dyan sa Libanan, Camarines Sur. Balita sa Lado National, naghagad akong tawad sa pamilya. Iniana payag ka sa mga hapon ni Philippine National Police Chief Director General Debord Sinasa matapos ipaabot niya na pagkikidamay sa pamilya kana binadilgadan na sinda Sonia Gregorio asin ang sayang aki na si Franca Anthony na pinagbabalil sa tubangan kan publiko kana pasaway na Police Senior Master Sergeant Donel Nyuska ana paghagad nin tawad o paghagad din suri ni Sinasa matapos ini magdalaw sa bilaran na kan maginang Gregorio sa panikitalak kana Martes na banggi. Sa impiga sabi na dagos sa pigi siguro kani na matataon ni Justisya ana pamilya kan biktima asin na paparikasyon an investigasyon. Si Sinas nagtaon ng suporta pinansyal asin seguridad sa pamilya ni Gregorio. Liwat ng piga siguro na paparikasyon ang investigasyon o kaya man summary the special proceeding ni Nyuska kung saan na nagpapadagos na ang investigasyon kan PNP Internal Affairs Service sa lawag ni na 30 allowed tatapusan ang investigasyon asin mapalawas na ni na desisyon na. Bigi siguro pa kanina tataon ng proteksyon na ang 16 anyos na testigong nagtawakan sa ng original na video kana nag-viral sa social media sa nangyaring panbabadila. Magirumduman kan nakaging simanaw kan Domingo, piga sita ni Nyuska, ana aking Gregorio huli kan pagpaputo kanikan buga, na yun naging mainit na diskusyonan, sagod na pinagprubaran na aristaron, alagad de pinugulaman kan sa iyang ina. Aksyon Parega sa OKFM. Ernie Marpil, kumusta ang purutukan dyan sa imong banuan sa Libanan, Camarines Sur? Bangon Banuan Report! Nalaog na kan ESF ang libreng banwaan na si Pukot sa hilang na ESF. Ini ang pinaluwas na anunsyo ni Mayor Bukago kan banwaan din si Pukot na igwa na din kasong African flow sa sinampit ng banwaan na nadiskubre kan nakaaging pizza 18 kan na bulan na Disyembre.
Alagad ang 10 nagluwas na kampit sa 23. Matapos na magpaluwas ang Department of Agriculture kan 10 na talaga na positibo sa hilang na ASF at ini. Yaon dumalagikan sa South Bilisan sa Banduan kan si Pukot Camarines Sur. Na kung saan nagkakapirang urig ang sinasabing na-i-report ninulit talaga na sa hilang asin kan pag-examine ang sampol. Positibo man agad sa ASF. Or medyo kan bagay na ni, pig-meeting tulos na Alkalde Bukago ang gabos na kapitan sa si Pukot tanganin maulang asin dahil na maglakop ang sinambitan hilang. Nangapunan sila dapat kung iguaning nagmamaramalay may na urig-urig o magindakulang urig ang dapat i-report sa Department of Agriculture sa munisipyo. Tanganing maagapan asin mapundo ang paglakop kanilang. Ang panuaan kanin si Pukot, libre do pa ini sa ASF sa mga nakaaging bulan. Daw ang ani sige na ang kaso hindi sa pagtaray na banuaan. Siringkan Kabusaw, Lipanan, Pamplona, asin San Fernando. Alaga na si Pukot na libre pa. Pero kung yan Desembre, ini ang pamasko sa sinambit doon ng banuaan matapos ang ESF panbangmungkaras duman sa Bilyasar. Or medyo man kan bagay na ini, nagpatanid si Mayor Bukago na ang karnin urig na kakanon kung may ESF man peligro sa tao. Alagad mas marinaman ang nag-iingat ako na maradas malukod ang kaurigan sa banuaan kan si Pukot. Ang sipot kaya bistado na mayaman asin nakul ang nag-aarataman ng urig. Yaon dyan ang presensya kan Darakulang Farm. Alagad kung hinagop din helang dapat subot din ma-preempt asin dahil na mag-ulakit pa sa ibang farm dyan sa banuaan kan si Pukot Camarines Sur. Yan ang report. Kasi gusto ko, okay ka. Bangon Banwan Report! 16 minutos pasado alas 6, masikan na nurong taon ang implementasyon ng proyekto sa sanitary landfill kalukal na gobyerno sa Mindalaba, Camarines Sur matapos sa aprobaran na kan bangko ang saydang inuutang ng milyones pesos na kantidad. Si Alcalde Chris Rizardo na halin ng plano dapat magkaigwasidanin sa diring bagsakan ng basura, nagpahid na kantidad 150 milyon pesos ana inaprobaran na inutang nila sa bangko. Alagad ang plano kan lokal na gobyerno pwedeng maging commercialize ana sa idang proyekto hulita tutugutan ibang pagtarid na lokal na gobyerno na pwede mag-apon ng basura sa sedang lugar. Alagad dapat magbayad kung peraan sa idang taripa na magdidepende ini sa ordinansa na ipapasarkan sa ngunang bayan. Sa idang adalan na maray kung peraan dapat taripa nga ning dayman agrebyado ana pagtarid na banuan kan sa idang sisingilo na bayad. Pigasi pa kan LGO na pahiwason ana aponan ng basura o kaiban sanitary landfill. Menters na ito nila dang basura, araw-alaw ang pwedeng ibagsak sa sadang banuan. Alagad, pwedeng dagdagan giraray ano utangon kung igwas sindang income sa basura. Dahil pa man sinabi kung na rin madatapos ang proyekto, mantang plano pa siya na implementar sa masunod na taon na. Aksyon Bareta sa OKFM. Bangon Banwan Report. Hila de la Cruz. Itirong ikinaugma kan mga nabiyayaan ning pamaskong handog kan PNP Station 1 ang mga pamilyang dinara kan mga punong barangay na kinakamuktakan kan area of responsibility kan Hipatura 1 digdi sa laog kan Siyudad ng Naga. Matatandaan na nagkuha o naghagad ning tig sa 10 mga indigent na mga residente o pamilya an Station 1 na dinaraman kan mga punong barangay an mga lugar o ang mga barangay na iyo ang kinakabilangan kan Barangay San Francisco, Abella, Santa Cruz, Sabang, sa Igualdad na iyo ang pinagadaraan mga pamilya sa compound kang Hipatura 1 na kung saan ini ang pinagatawan ning huring rangkada kan pamaskong hadog kan sinambitang istasyon Camporis. Ana tig 10 mga indigent o mga tios na pamilya na dinarakan mga punong barangay ang nagpasalamat sa Chief of Police kan sinambit ng station na kana police na kung saan na si Police Captain Lopez na kung saan na talagang hinampang sinda kasudma sa pagka-distribuer kan sinambit ng mga food packs. Labi-labi ang pasasalamat dahil ta igwasindang magkakaigwasinda ning Noche Buenahan pag-abot kasapagsabat kan kapaskuhan kasubanggi na sa indaman na pinagluto. Dagdag na impormasyon para sa 97.5 Bangon OKFM. Ini man si Hil de la Cruz. Gusto ko, okay ka.
Bangon Banwan Report. Okay, FM. Gusto ko, okay ka. Sa gitna ng malalang traffic at ulan. Tuloy ang laban. Panahon man ang karamdaman. Tuloy ang laban. Kahit todo pa ang OT. Tuloy ang laban. Tolak Angin, herbal supplement na may 12 natural herbs, hagod ng hit at lakas ng tolak. Para sa modern day retratan, walang atrasan. Tuloy ang laban with Tolak Angin. Ang Tolak Angin ay mabibili sa City Mart, Raysal, LCC Supermarket, Drugman, HBI at Carlos Drug Stores. Mahalagang paalala, ang Tolak Angin ay hindi gamot at hindi dapat gamiting panggamot sa anumang uri ng sakit. New Tolak Angin Care Essential Oil Roll-On. Ito ang may ginger at mint oils para sa banayad at preskong pakiramdam. Latest model na home appliances, the best ang quality, discounted pa ang prices. Houseware at kitchenware na hanap ni Mrs. Sa Bodega Glassware, lahat narito na. Dito sa Bodega, Pasko anong saya. Dahil bawal ang mahal, dito sa Bodega. Bodega Glassware, the Houseware City, Prieto and Abella Street, Naga City, Peña Francia Avenue, Naga City. Mga gamit ni tatay at laruan ni Totoy, kay ate pampaganda, sa Angela, kumpleto ka. Sa 6 na pirasong pipil, malaki ang iyong matitipid. Kung bibili ka ng San Lucena, ang discount mo ay lalagipan. Kaya sa bawat pagbili, mga kailangan ng family, Angela Trading puntahan, tipid ka na, may diskwento pa. Mga gamit sa opisina, nandyan na sa Angela. Gamit ni kuya sa eskwela, nandyan na sa Angela. Halika na sa Angela, may diskwento pa sa Angela. New Lifebuoy antibacterial soap, now in the Philippines. Lifebuoy, world's #1 antibacterial soap. Calculation based on volume and value sales from Nielsen. Dry and rough hair? You deserve more from your shampoo. Use Dove Intense Repair with Keratin Repair Actives for smooth, strong hair with regular use. Now, 20% more than regular 10 ml sachet at only 5 pesos SRP per sachet. Ako si Juan. Nitong bagong taon, ilegal na papatok kami nagkaroon. Aming sinindihan. Kami naghiyawan, pero hindi ko nabitawan. Aray ko. Ilang daliri ako'y nawalan. Kaya ngayong taon, pakiusap ko sa inyo, huwag na magpapatok at umiwas sa dilubyo. Isang paalala mula sa Department of Health. Totoo mananggad na panonin angat ang taon na ini. Sa tuyang inatubang ang African Swine Fever, tulong makukusog na bagyo na haros nagpalakma sa to, asin ang padagos niyatong pakikipagtusayan sa pandemyang COVID-19. Alagad, maski nga ni siring, pinahiling ta ang tibay asin ugali kan nagkakasararong na genyo. Kitagabos sa rabay na nagburukat, nagtarabangan, nakikabtang, asin padagos na nagmamakulong sa lambang saro. Ngunya nakapaskuhan, daitaman magibo an satong mga kinatuddan na mga pagtiripon, an mga party asin reunion kan mga pamilya, amigo asin amiga, ninholi sa pandemya. Daiman lugod kani mapugulan an satong kaugmahan, na kita makapagpasalamat sa totoong rason kan selebrasyon, an pagkamundag ni Jesus, an paratubos niyato gabos. Ini po si Mayor Son Ligasyon, kaiba an sa kong pamilya, asin mga pag-iriba, sa gobyerno lokal Canaga, nagpapaabot sa gabos, nin maugmang Pasko, asin nagsasarig na padagos kitang maging tingraw, nin paglaom, asin pusog, sa lambang saro
sa pagsabat niyato sa bagong taon. Maugmang Pasko, asin magayagayang bagong taon. Nagana! Gusto ko, okay ka. Aksyon Pareka sa OKFM. Dawa nga ni Huri na, alagad nagapalos ng patanid ang DTI. Sa mga negosyante, ibalik na nila ang presyo sa paghanda ka na Pasko, kan mga pamilya siman sa pagsabat kan na bagong taon na. Sinabi kan DTI sa rarom kan price aka na may multang 5,000 abot sa 2 milyones pesos as igap ang pagkakapreso nin sagol sa 15 anyos kung padago sidanga magpapaliw o kaya man overprice matapos kana nakaging kalamidad ay sinigwapang pandemika. Liwat nagapapatanid ang DTI sa mga negosyante sa pagpalangkaw ka mga presyo ni ulit sagod sa ngunyana ana bilog na Luzon sagod pa sa Enero 17 nasa naka-price presa huli ka na pagdeklara ni Presidente Rodrigo Duterte kan state of the nation o kaya man kan state of calamity kan nakaging November 18 asin na matapos ini sa maabot na Enero 17 o kaya man 60 dias ang effectivity kan price press ini mga pahig ni Undersecretary Rod Castillo kan DTI sa ipang sinabi na istriktong pinagmumonitor kan DTI ang pagpasunod kan suggested retail price o kaya man HRP asin sa mga madakop susuratan alagad kinakaipon man graray magpaliwanag kung padagos na ba sinuntil kaso ang saidang tubangon sabi pa kan DTI. Aksyon Pareka sa OKFM. Balita sa lado lokal, 27 minutos pasado alas 6 halis sa periodikong Bicol Mail, sisipaw na kan nasa Municipal Police Station kan Bato Camarines kan Bato Catanduanes an hepe de Policia kan Banuan ani huli kan kinibong pagpost sa Facebook account kanin mga negatibo asin nakakasuyang komento sa mag-ina na pinagbabadil gadana sa paniki ni Tarlac Police Master Sergeant Junel Nyuska. Si Alcalde Juan Rodolfo kana Banuanin Bato nagkonfirmar na nagsurat na siya kan Desembre 21 pa. Kay Catanduanes Provincial Director Colonel Brian del Castillo na magdestino ng bagong hepe de Policia sa saidang Banuan. Aning sipaonan sa pwesto si Chief of Police Captain Ariel Rego Buraga. Mantang daybagay sa saidang Banuan, sa kuna inuuran ng mga negatibong komento kan mga residentes maging halipas sa ibang lugar. Nakaabot man sa karaman ni Buraga, paparibay na siya sa pwesto. Alagad nagpaliwanag tulos ka Alcalde Rodolfo na bako man niyang intensyon sa saimpig post sa FB account na nararatakan ng duwang mga biktima magina na pagrambanaan COP sa nagpaaram naman ang COP sa alkalde na matapos-tapos lang o kaya mapatos-patos naman siya kasi mga personal na gamit sa MPS mentas naghahalat na lang kan relief order hali sa saidang provincial director. Ultimo sa barita sa Luwas Camp, Pilipinas, kunday dadangugon kang Kongreso kan Estados Unidos sa relief bill o kunday dudugangan kang Kongreso kan Estados Unidos ang relief bill nagpatadid ang palawasan na Republican President Donald Trump na din na pipirman ang $898 billion na relief bill kunday initudugangan. Sinabi ni Trump na kulang ang sinabitang pigtagamang pundo asin sa inang ibibito. Mayuriya ka mga nasa lower house bako na ng kalyado kan paluwaso na presidente asin dahil ng kasiguran ko na makooperar sa kagadan kan White House.
ang bagong ilidong presidente na si Joe Biden nakatalaan naman na magtukaw sa pwesto sa White House sa maabot na Enero 20 sa masunod na taon o kulang na lang din sa bulan na. Kung di maresolveran ang kagadan ni Trump, posibleng abotong pa kan bagong presidente kan Estados Unidos. Aksyon Barega sa OKFM. Yang kadiri po ng mga balita lokal, nasyonal, internasyonal sa garangkan sa kuyang kapartner Ron Inon sa lado teknikal, Kapitan Jonathan Lopez sa simban sa garangkan mga pagriba. Merry Christmas po sa do Gabos. Ini po si Danny Auriusa. Christmas po kan sa idong pagantabay. Sa indong naantabayanan ang mga bareta sa Lado Nasyonal, Internasyonal, Karawat, Showbiz, Salud, asin negosyo, digdig sa mas pinakusog, mas pinahiwas, asin mas pinagayon na DZOK FM 97.5. Liwat madadangog Lunes hasta Sabado, alas 5:30 hasta alas 6:45. Kaibahan ang mga maaasahan asin malalauman na mga broadcasters. Aksyon Barega sa OKFM. Gusto ko, okay ka. Tapos na ang problema mo, lalo mo niya nataguran. Ang Wazi Wash Fast and Easy